Salut, c'est Cass. De la nouvelle idole dont Ainsi parlait Zarathustra de Nietzsche. Quelque part encore, il y a des peuples et des troupeaux. Mais pas chez nous, mes frères. Chez nous, il y a des États. États, qu'est-ce que cela? Allons, ouvrez les oreilles, car maintenant, je vais vous parler de la mort des peuples. État est le nom du plus froid de tous les monstres glacés. Ils m'ont d'ailleurs froidement, et ce mensonge sort de sa bouche. Moi, l'État, je suis le peuple. Mensonge. Ils étaient créateurs, ceux qui créèrent les peuples, et suspendirent au-dessus d'eux une foi et un amour. Ainsi ils servaient la vie. Ce sont des destructeurs, ceux qui posent des pièges au grand nombre et les nomment États. Ils suspendent au-dessus d'eux un glaive et sans convoitise. Là où il y a encore un peuple, il ne comprend pas l'État. Et le hait comme le mauvais œil, comme un péché contre les coutumes et le droit. Je vous donne ce signe. Chaque peuple parle sa langue du bien et du mal. Le voisin ne la comprend pas. Il s'est inventé sa langue en coutume et en droit. Mais l'État ment dans toutes les langues, du bien et du mal, et quoi qu'il dise, il ment, et quoi qu'il ait, il l'a volé. Tout est faux en lui. Il est mort avec des dents volées, le chien hargneux. Même ses entrailles sont fausses. Confusion des langues, du bien et du mal. Je vous donne ce signe comme signe de l'État. En vérité, ce signe veut dire volonté de mort. En vérité, il appelle les prédicateurs de la mort. Beaucoup trop d'hommes viennent au monde. L'État fut inventé pour les superflus. Voyez donc comme il les attire, ceux qui sont de trop, comme il les avale et les mâche et les rumine. Il n'y a rien de plus grand que moi sur terre. Je suis le doigt ordonnateur de Dieu. Ainsi mugit le monstre. Et ceux qui ont de longues oreilles et la vue basse ne sont pas seuls à tomber à genoux. Hélas, en vous aussi, grandes âmes, ils murmurent ces sombres mensonges. Hélas, ils devinent les cœurs riches qui aiment à se gaspiller. Oui, même vous, ils vous devinent, vainqueurs du vieux Dieu. Le combat vous a fatigué, et maintenant, la fatigue est la nouvelle serre, et maintenant, la fatigue sert la nouvelle idole. Elle voudrait s'entourer de héros et d'hommes honorables, la nouvelle idole. Il se chauffe volontiers au soleil de la bonne conscience, le monstre froid.
vous donnera tout si vous l'adorez, la nouvelle idole. C'est ainsi qu'elle s'achète l'éclat de votre vertu et l'éclat et le regard de vos yeux. Elle vous donnera tout si vous l'adorez, la nouvelle idole. C'est ainsi qu'elle s'achète l'éclat de votre vertu et le regard fier de vos yeux. Elle veut appâter avec vous ceux qui sont de trop. Oui, c'est là l'invention d'un tour infernal, d'un courtier de la mort, cliquetant sous le harnais des honneurs divins. Oui, c'est l'invention d'une mort pour le grand nombre, d'une mort qui se vante elle-même d'être la vie. En vérité, un service rendu à tous les prédicateurs de la mort. Voyez-les donc, c'est superflu. Mais je donne le nom d'État au lieu où tous sont des amateurs de poison, bons et mauvais. Je donne le nom d'État au lieu où tous sont des amateurs de poison, bons et mauvais. État, le lieu où tous se perdent eux-mêmes, bons et mauvais. État, le lieu où le lance-suicide de tous s'appelle la vie. Voyez-les donc, c'est superflu. Ils s'approprient les œuvres des inventeurs et les trésors des sages. Ils nomment leur vol culture, et tout leur devient maladie et maux. Voyez-les donc, c'est superflu. Ils sont toujours malades, vomissent leur bile et l'appellent journal. Ils se dévorent les uns les autres et ne peuvent même pas se digérer. Voyez-les donc, ils acquièrent des richesses et n'en deviennent que plus pauvres. Ils veulent le pouvoir, et d'abord le levier du pouvoir. Beaucoup d'argent, ces incapables. Voyez-les grimper, ces singes agiles. Ils acquièrent des richesses et n'en deviennent que plus pauvres. Ils veulent le pouvoir, et d'abord le levier du pouvoir. Beaucoup d'argent, ces incapables. Voyez-les grimper, ces singes agiles. Ils grimpent les uns sur les autres et se poussent ainsi dans la boue et dans l'abîme. Ils veulent tous s'approcher du trône. Voyez-les grimper, ces singes agiles. Ils grimpent les uns sur les autres et se poussent ainsi dans la boue et dans l'abîme. Ils veulent tous s'approcher du trône. C'est leur folie. Ils veulent tous s'approcher du trône. C'est leur folie. Comme si le bonheur était sur le trône. C'est souvent la boue qui est sur le trône. Et souvent le trône se dresse sur la boue. Ce sont tous des fous à mes yeux. Et des singes grimpeurs et des échauffés. Leur idole sent mauvais, le monstre froid. Eux tous sont mauvais, ces idolâtres. Mes frères, voulez-vous donc étouffer dans les exhalaisons de leur gueule et de leur convoitise? Brisez plutôt les fenêtres et sautez dehors. Évitez donc la mauvaise odeur.
Éloignez-vous de l'idolâtrie des superflus. Évitez donc la mauvaise odeur. Éloignez-vous de la fumée de ces sacrifices humains. Même maintenant, la terre est encore libre pour les grandes âmes. Il y a encore beaucoup de places vides pour ceux qui sont seuls ou solitaires ou à deux. Des places où souffle l'odeur des mers silencieuses. Il y a encore une vie libre pour les grandes âmes. En vérité, qui possède peu est d'autant moins possédé. Béni soit la petite pauvreté. Là où cesse l'État, commence l'homme. Là où cesse l'État, commence l'homme qui n'est pas superflu. Là commence le chant de la nécessité, la mélodie unique et incomparable. Là où cesse l'État, regardez donc mes frères, ne voyez-vous pas l'arc-en-ciel et le pont du surhomme, si par les Zarathustra.